Ubur-ubur ikan lele, kita cari mainan le. Siapa tahu ada lagi teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Wih, wadidaw, ada bus chip off-road teman-teman. Wih, mantap, keren sekali ya teman-teman. Wadidaw, ada lagi ya teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada biru-biru teman-teman. Wih, kita tangkap. Wih, ada bus polisi Indonesia. Wih, mantap banget ya teman-teman. Wadidaw. Lihat, ada yang hijau-hijau teman-teman. Wih, ada Bang Rogi teman-teman. Wih, mantap banget. Wele-wele, keren, keren sekali teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada yang kuning teman-teman. Siapa itu teman-teman? Wow, ada truk konstruksi, truk molen teman-teman. Wow, keren banget teman-teman. Wadidaw, mantap banget itu teman-teman. Keren sekali teman-teman. Udah dulu ya teman-teman.